le pick-up a cagné. Zach a coupé le moteur, puis a jeté un coup d'œil sur sa montre avant de descendre. Je n'ai pas bougé. Je suis restée assis à la place du mort et j'ai regardé Zach dans le rétroviseur. Je l'ai vu se mouvoir en direction des cognes. Il s'avançait, mollo, pas pressé, tranquille. Lui, d'ordinaire intenable, marchait comme s'il avait toute la route et le droit pour lui. Et le calme stupéfiant qui habitait son corps et donnait à la scène une tournure irréelle agissait sur les flics, impuissants à appréhender l'individu de sexe masculin, taille moyenne, à peau noire et en costume qui se rapprochait si paisiblement d'eux. Drôle de costard, qui avait appartenu à un ancêtre de Jerry ringard, ça c'est vrai. Et surtout trop large, vu le châssis de Zach. En le voyant l'enfiler ce matin, j'avais lâché. On ne porte pas l'habit d'un défunt. Zach avait raccourci l'ourlet de la veste au scotch et fait couler une ceinture dans les passants du pantalon. Mais j'aurais dû m'expliquer. On ne met pas les habits d'un mort parce que cela porte malheur. Mais il fallait être de là-bas pour y croire. Il fallait avoir couché en brousse, savoir qu'un boa n'est pas qu'un boa et qu'on peut gâter un homme avec les moustaches d'un chat. J'avais désappris ces superstitions, mais ce matin, dans la maison de Jerry, ce matin, jour de départ, tous les usages, toutes les frayeurs de l'autre vieux monde m'étaient revenus. Ne pas emprunter les affaires d'un disparu, ne rien manger, rien boire chez les gens, ne jamais laisser sa sueur, ses urines, ses cheveux, sa salive, ses caleçons et ses rognures d'ongles derrière soi. Parce que je ne savais pas quoi faire de mes mains, j'ai posé ma paume à plat sur mon cœur. Mon passeport et mon portable se trouvaient chez Jerry. Je n'avais que quelques dollars en poche et aucune idée pour nous tirer de là. Je n'avais que ce cœur qui marchait fort et mes yeux sur Zach qui n'était plus Zach d'ailleurs, mais un costume vu de dos. Soudain, il m'a semblé que Zach baissait les bras pour retrousser ses manches. C'est ce qu'il a fait pour de bon avant de reprendre. Nous sommes des pharaons. Nous sommes éternels. Nous sommes des pharaons, nous sommes éternels. C'était déclamé avec une cadence entraînante. À mon tour, voilà que je fredonnais entre mes dents cette chanson qui tombait carrément bien sur cette portion d'autoroute où deux flics étaient venus accomplir leur besogne, appliquer la loi soi-disant, quand c'est perpétuer la coutume seulement qu'ils perpétuaient la coutume. Ils ont repris leur mégaphone pour ordonner à Zach de rentrer sa voix dans sa bouche. Zach a levé la tête vers le soleil. Et comme pour l'aspirer, pour en pomper la grâce, il a mis ses mains en forme de coupe et les a levées haut, haut, jusqu'à ce que son pantalon retrouve l'allure d'un pantalon. Il paraissait un champion, la tête dans la lumière, ses pieds qui dansaient. Comme un marié, un arabe qui fête, un paysan face à sa récolte, comme une foule qui voit Dieu. Zach a dansé. Pas telle ou telle danse,
mais une espèce qui n'avait pas de nom parce qu'elle venait de tous ces coins où la peine et l'espoir ont été à la colle, dans le cul des forts des côtes, sur le dos des vaisseaux, dans les quartiers taudis d'esclaves, des hommes et des femmes avaient dansé ainsi et s'était demeuré dans les corps cette possibilité de résistance. Zach dansait, blues, djouba, quadrille, gumbut, groka, second line, boulerengue, maloya, funk, Mary Paul, cumbia, palo de mayo, hip-hop, l'Ave Maria. Car il y avait des prières dans sa danse de la magie, appelons-la plutôt qu'un bois, joujou, vaudou. Ça venait par les pieds, puis le son se ruait dans les jambes. Les doigts chantaient, le bassin roulait, ça couvrait des siècles et tant d'endroits dans le monde. Ça réjouissait à en hoqueter, à en mouiller sa culotte, tant de force, tant d'insolence, nous avions survécu. Nous étions là, beaux, habillés debout, orgueilleux, dangereux. Et nous disions, tue-moi, m'en fous, je suis éternel. Tue-moi, m'en fous, je suis éternel. Tue-moi, m'en fous, je suis éternel. Et je t'emmerde, merde. Ils ont cassé mes bras avec des roches. Ils ont forcé ma colonne avec le long fusil. Ils m'ont tordu, ils m'ont pendu. Ils me tuent, ils tuent par habitude. Mais je suis éternelle. Regarde, je suis une géante.